Терроризм этемлӗх умне пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратрӗ. Унпа кӗрешес тӗллевпе ҫӗршывра ҫулсерен Раҫҫей журналисчӗсем терроризма хирӗҫ конкурс йӗркелеҫҫӗ. Унӑн кӑҫалхи пӗтӗмлетӗвӗсем чӑваш журналисчӗсене уйрӑмах савӑнтарчӗҫ. Пӗтӗм Раҫҫейри сумлӑ конкурсра пирӗн ӗҫтеш те Олеся Русакова пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ. Ҫурҫӗр Кавказри вӑрҫӑра вилнӗ чӑваш ачисем ҫинчен ӳкернӗ унӑн фильмӗсене Мускавра чи пысӑк хак пачӗҫ. Терроризм 21-мӗш ӗмӗршӗн чи хӑрушлӑ пулӑм. Мӗн чуль ҫынна вӑл хур кӑтартать, пурнӑҫа аркатать. Ҫакӑн ҫинчен Мускавра РИА Новости агентствӑра йӗркеленӗ пресс-конференцире те каларӗҫ. Ҫӗршыв пуласлӑхӗ, ҫамрӑксен малашлӑхӗ массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансенчен нумай килнине палӑртрӗҫ спикерсем. Терроризм юлашки ҫулсенче хӑйӗн хаярлӑхӗпе тата шелсӗрлӗхӗпе уйрӑмах палӑрса тӑрать. Чӑваш Ене те вӑл пысӑк хур кӑтартрӗ. Канаш районӗнче ҫуралса ӳснӗ Ачча каччи Руслан Желудкин Ҫурҫӗр Кавказа 1999 ҫулта лекнӗ. Хӑй тивӗҫне лайӑх пӗлекен ентеше яваплӑ ӗҫсем кӑна шанса панӑ. Лейтенантран подполковник таран ӳснӗ вӑл. 2010 ҫулхи август уйӑхӗнче Дагестанра ятарлӑ операци ирттернӗ. Чӑваш каччине боевиксем асӑрханӑ та тыткӑна илнӗ. Тӑван ҫӗршыва сутма сӗннӗ. Анчах паттӑр ентеш килӗшмен. Вӑтӑрулттӑри Николай Поручиков та терроризмпа ҫапӑҫса пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Шупашкар районӗнчи Сархурӑн ялӗнче ҫуралса ӳснӗскер хӑй вӑхӑтӗнче Чӑваш Енӗн Шалти ӗҫсен министерствин уголовлӑ шыравӗн оперативлӑ уйрӑмӗнче служба тивӗҫӗсене пурнӑҫланӑ. Унӑн Чечняна террористсемпе кӗрешме темиҫе хут та кайма тивнӗ. Мускав облаҫне куҫсан та Ҫурҫӗр Кавказри командировкӑсенчен пӑрӑнман. 2011 ҫулхи апрелӗн 19-мӗшӗнче Дагестанри Хасавюрт хулинче полици нарядне боевиксем тапӑннӑ. Ҫапӑҫура Николай Поручиков аманнӑ. Ӑна госпитальте те ҫӑлса хӑварайман. Паттӑр ентешсене манмалла мар. Вӗсем пирки ҫамрӑк ӑрӑва каласа памалла. Ытларах ӗнтӗ мероприятисем ирттермелле. Пирӗн вара журналистсен ҫарпа патриотизм енӗпе ытларах фильмсем, сюжетсем тумалла. Эпир ӗнтӗ ҫак енӗпе шӑпах ӗҫлетпӗр те. Чыс пурнӑҫран та хаклӑрах тата пурӑннӑ чух анман фильмсемпе пирӗн телекуравҫӑсем кӑҫал март тата август уйӑхӗнче паллашрӗҫ. Мускавсем те асӑрханӑ вӗсене. Сумлӑ жюри ӗҫсене пысӑк хак панӑ. Ҫапла майпа наци телевиденийӗн пултарулӑх ӗҫӗсем «Терроризмран хур курнисем» номинацире пӗрремӗш вырӑн йышӑнма пултарчӗҫ. Конкурс ҫӗршыври чылай региона пӗр тӗвве пӗрлештернӗ. Унта Чечен, Ҫурҫӗр Осети, Дагестан, Ингушети, Карачаево-Черкесси, Пушкӑрт, Урал, Ҫӗпӗр, ҫавӑн пекех тӗп, Кӑнтӑр регионӗсен тата Ханты-Мансийск автономи округӗн журналисчӗсем хутшӑннӑ. Пӗрремӗш вырӑна тивӗҫнӗ Олеся Русаковӑна асӑнмалӑх парне панӑ, дипломпа кубок парса чысланӑ. Алексей Иванов, Зоя Яковлева, Республика.